Prevalensi stunting di Banjarmasin menduduki peringkat kelima terendah di antara 13 kota kabupaten lainnya di Provinsi Kalimantan Selatan. Di Banjarmasin, angka tertinggi terendah stunting berada di Banjarmasin Utara. Ini terungkap wayah penelaahan wan aspirasi masyarakat wan DPRD Banjarmasin nang menghadirkan warga Kelurahan Antasan Kecil Timur di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara. Prevalensi stunting di Banjarmasin menduduki peringkat kelima terendah di antara 13 kota kabupaten lainnya di Provinsi Kalimantan Selatan. Di Banjarmasin, angka tertinggi terjadi stunting berada di Banjarmasin Utara. Ini terungkap wayah penelaahan wan aspirasi masyarakat DPRD Banjarmasin nang menghadirkan warga Kelurahan Antasan Kecil Timur di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara jelang tengah hari Jumat, 14 Oktober 2022. Perwakilan Dinas Kesehatan Banjarmasin nang hadir dalam pertemuan tersebut menyatakan, bila pemerintah kota melakukan berbagai upaya untuk menekan kasus kesehatan nang mengakibatkan gangguan pertumbuhan pada anak ini. Faktor-faktor yang mempengaruhi dari anak yang mengalami stunting ini, bukan hanya dari asupan gizinya atau pola asuh dari orang tua, tapi juga faktor sanitasi. Jadi kami dari Dinas Kesehatan berharap semoga kerja sama lintas SKPD ya, Bu, ya, lebih ditingkatkan lagi supaya generasinya harus baik juga, karena penyebab stunting itu bukan pada misalnya saat lahirnya yang kurang gizi, tapi ibunya juga sebelum hamil harus mempersiapkan benar-benar kehamilannya, seperti itu. Dan masalah anggaran, insya Allah ini PR kami, semoga di tahun 2023, Pak Lurah, kami bisa lebih memperbanyak lagi anggaran untuk menyediakan PMT di posyandu. Oke, demikian dari saya. Terima kasih. Anggota DPRD Banjarmasin Jainal Hakim, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, sesegera mungkin berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan Banjarmasin dalam menangani kasus stunting nang cukup besar di Banjarmasin Utara hingga mencapai sekitar 400 kasus. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menyatakan, masalah stunting ini perlu perhatian khusus dari pemerintah kota, mengingat penanganan stunting ini merupakan program nasional nang dicanangkan pemerintah pusat. Kita ini sesegera mungkin kita akan berkoordinasi dengan dinas-dinas terkait yang menangani stunting, bahwa ini tentunya merupakan apa, perlu perhatian khusus dari pemerintah kota terkait stunting. Apalagi stunting ini kan juga merupakan program nasional dari pemerintah pusat dalam mengatasi permasalahan stunting di masyarakat. Kita berharap bahwa permasalahan stunting ini sesegera mungkin bisa menjadi atensi khusus dari pemerintah, sekiranya bahwa angka stunting di Kota Banjarmasin itu juga tidak tinggi. Terkait dengan tingginya kasus stunting di Banjarmasin Utara ini, Jainal Hakim menyatakan akan memanggil instansi terkait untuk memastikan data kasus stunting nang begitu tinggi ini. Kemudian meminta penjelasan langkah yang harus diambil oleh pemerintah kota untuk mengatasi kasus tersebut. Kemudian kendala yang terjadi kenapa? Nah, itu tadi, makanya kan kita sesegera mungkin akan memanggil dinas-dinas terkait, terkait dengan data-data ini. Kemudian kita juga minta, apa namanya, hal-hal apa saja yang harus diambil oleh pemerintah kota untuk mengatasi hal-hal seperti ini. Jainal Hakim berharap kasus stunting bisa secepatnya dapat tertanggulangi sehingga lambat laun kasus stunting bisa turun di Kota Seribu Sungai ini.